Maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Dîniman û qadiman her niştiman Dîniman û qadiman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şêran Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Peri behişt û gewher e Bê deng û reng û sîber e Perî behişt û gewher e Bê deng û reng û sîber e Ruhê û roj û fener e Di nîvê dil de keser e Ruhê û roj û fener e Di nîvê dil de keser e Afrîne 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 Ez kevinimi naçerim li dîrokê xweş pencerim Ez kevinimi naçerim li dîrokê xweş pencerim Ne bi qolayî ez ê herim ez ê rêm docam û serwerim Ne bi qolayî ez ê herim ez ê rêm docam û serwerim Efrîne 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 Efrîne. Xwişka bajarê bînim Bo Kobanê hêz û bînim Li dîrika hemko qêrînim Bo azadiyê dil bixwînim Li dîrika hemko qêrînim Bo azadiyê dil bixwînim. Efrînê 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 Efrînê. Li çayê kurmên çerjînê bihuşta gul feraşînim Li çayê kurmên çerjînê bihuşta gul feraşînim Bo memê kurê daherizînim belê ev ezim afrînim Bo memê kurê daherizînim belê ev ezim afrînim. Efrînê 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 Efrînê. Ez kevirî mîna çerim li dîrokê xweş pincerim Ez kevirî mîna çerim li dîrokê xweş pincerim Ne bi xwelayî ez ê. Êvar baş temaşevanên hêja dîsa ez bora me di xelekeke nû de ji bernameya ez û te îro taybetmendiyeka vê xeleka me heye ji ber ku siba roja cîhaniya ya jinê her sal miletên cîhanê di vê helkeftê dirabin û bîranîna raperîna yekemîn ya ku cîhanê de çêbûyî ya ku dîroka cîhanê de çêbûyî raperîna jinan di sala 1856 de di New York de raperîna dijî newekheviyê raperîna ji bo pêkanîna mafên giştî yê jinan û her wiha ji bo rola wê nake tekezî ya serrast û ya rast di cîhanê de her hemî mijarên cîhanê de were bicîkirin û îro roj rastî derfeteke da ku em baş li pêvajoya karê jinê û ya her wiha ya civakê û yê ku mijûl dibin ji bo pêşketina miletan û her wiha dema ku yek rengekî çavdêrî li miletan yek binêrê yekê li rewşa jina û zarokan tê de binêrê û îro derfeteke her sal ev derfet çêdibe û hêvîne ku herdem çêbibe ne tenê di roja cîhanî ya jinê de çêdibe û bi rengê klasîkî bi kar bîne û were weke gotî bîranîn di medya de her wiha di nav rewşenbîra de her wiha di nav partiyên siyasî de. Îro derfeteke ku em meyzênin çiqasî jinê karîbû wan mafa bi destê xwe bîne bi alîkariya çend jinên çalak di û bi alîkariya dengê femînîstên Kurd ku îro karekî baş di vî mijarî de dikin. Mêvanê min 87 jinên hêjan e û ez gelekî şanaz im ku îro bibin mêvanê xelekê. Mamosta Ferha Xelîl şêwirmendeke civakî ye û çalaka di warê jinê de tu bi xêr hatî mamosta Ferha. Spas dikim mamosta Necah. Û mamosta Eytan Bekirlo ew jî jineke çalak e tu bi xêr hatî. Spas dikim saet xweş. Mamosta Hemîde Zênidîn tu jî bi xêr hatî mamosta Hemîde. Hûn jî bi xêr hatine û ehla û sehla. Çalakvaneke karê û di warê jinê de kar dike. Leyla Xelef, mamoste Leyla tu bi xêr hatî. Sax bê, spas dikim. Hûn jî bi xêr hatin tevda. Û hunermenda me hêja ya ku niha berî xelek dest pê bike me li dengê wê guhdar kir strana Efrîna min tu bi xêr hatî hunermenda Kurda Mîtra. Dikim, spasê we dikim. Û hevalek me dî jî ji welêta hîn di Qamişlo de dimîne hevala me nivîskar û çalakvan Şems Enter ez ez dibêm înternet problemeke înternetê heye û ez hêvîdar im pişta tevlî me bibe ji ber ku rastî hebûna wê di vê xelekê de gelkî giring e ji ber ku ew li wir dimîne da zanyariyên bêhtir îro bi dest me bixîne. Hûn tevda bi xêr hatin. Mamosta Ferha ez ê ji mamosta Ferha dest pê bikim. Tevlî tevlî go karê jinê û her wiha ez bêjim mamosta Newzad tu bi xêr hatî Newzad Newzad Xelîl hevala me Newzad Xelîl. Gelek spas. Suretê te wêneyê te xuyanî nake. Ew jî çalakvana warê femînîst e û yê jina ez bêjim kamîra te wilo ne dirust e got karibê bi rengê dî çê bike. Çêbî? Na. Belê. Kamera çêbî? Kamera na hîn hîn çênebûye. Hîn çênebûye. Ha çêbû bes xwestka te wekî dî çêkirivane. No. Biborînin xwişkên delal êvar baş ji bo we û ez cejna we pîroz dikim sibe 8 Adarê ye. Xwişka me Neca xuya mirek teknîkî cem dest pê kiriye. Ez hêvîdar im ku kamîra xwe veke û bi mêvanên xwe yê ezîz re vê şevê xweş derbas bike û em hemî ez û hemî kesên temaşevan li we bendî we nin ku hûn nerînên xwe di mafê jinên bidin û her wekî dî jî di roja cejna jinê ku sibe yê 8 Avdarê. Ez hêvîdar im xwişka Neceh tu dengê me dike û kamîra te vekirî bi temam ez Qisûrê bigorin hinekî problemek di telefonê de çêbû ez lêborîna xwe dixwazim hûn tev de bi xêr hatin. Mamosta Mamosta Ferh Anha suretê min tune ye? Belê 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 heye. Hinekî problem di suret de çêbû. Mamosta Ferha pirsa min ji te re di wekû çalakvan tevlî ku bi çi qasî pêşketin di doza jinê de çêbû cîhanê de lê belê ew guhartina bi rastî di karê jinê de çênebû ku destê xwe dest bi wan mafê xwe bi giştî bike hîn jî em dibînin wekhevî heye hîn jî em dibînin gelek pirsgirêk pêşiya girtina jinê ji mafê wê re. Weko em zanin mafê herî sereka îro û bendê ewilî yê yekemîn di mafên mirova de îro mafê jiyanê ye ji ber wilo jî me îro navê xelekê xeleka xwe me kir navê mafê jiyanê û kompaniya ku dengê femînîstên Kurd belav kiriye çend meha bi navê Ez ê bijîm. Ez hêvîdar im ku tu li ser vî mafî baş biaxive û ji bînerên hêja re bidê xuyanîkirin çiqasî rewş destwerdanê dike li ser mafê jiyanê ji bo jinê. Zor spas ji bo bernama te jî û ji bo vê pirsa tenê ku pir giring e bi rastî ji me re weke weke mirov û ji me re weke jin û ji me re weke yanî jinên ku ku em xwe dihesibînin çalakvan in û em dawa mafê jina dikin û mafê mirova jî bi rastî ev mijareke gelekî balkêş e mesela mafê jinê Yani wexta em bêjin mafê însan ya mafê jinê bi çi dest pê dike? Helbet bi jiyanê dest pê dike. Wexta ku însan mafê wî di jiyanê tune be, manaya çi mafê di hebe ne ji heqê wî yê. Yani ti fêdê jê nake. Ji ber wilo ew maf gerek parastî be û weke gerek ji we dizanin tu bi xwe jî te te hiqûqî ye. Di Ez hêvîdar im dengê xwe bilind bike hinekî Ferha deng gelekî kêm e. Di madda yekemîn di bilgeya mafê mirova de dibêje her hemû însan çêdibin azad û bi hikmet. Hemû mirov tên dinyê azad û bi keramet û hemû gerek weke hev bin di hemû mafa de. Di madeya sisiya de ji eynî bilgeyê, Bilgeya Mafê Mirova ya ku 1948 hatiye damezrandin û ji piraniya dewletê cîhanê jî hatiye îtîmadkirin, madda sisiya dibêje her însan ji mafê wî ku bijî û ew mafê jiyanê bê parastin. Jiyaneke jiyaneke birûmet bijî û ev jî ji karê yanî ji wezîfeya dewleta ye. Her yekî bê ew yanî ji kîja dewletê ye ew dewlet berpirsyar e ku wî mafî biparêze. Ji bilî wilo jî munezema Amnesty International heye organîzasyonek a ji bi erebî dibêjin munezemet Efû Duweliyê ew jî eynî vî tiştî dibêje, hemû mirov ji heqê wa ye ku bijî û ti xeter ser jiyana wan tune be. Yanî wexta em bêjin ji mafê wa ye ku bijîn, ji mafê wa ye azad bijîn, wekhev bijîn, bê cudayî di nav jin û mêra de, di nav insana de bi sebeba rengê wa, bi sebeba ola wa, bi sebeba yanî netewa wa Bijîn manayê na tê wateya ku însan ne tenê tenê divê bijî yanî mafî heyî ku bijî, mafî heyî ku bijî û bi rûmet bijî. Yanî her însan mafê wî ye ku yanî ne tenê dengê min tê mamoste xweşik tê dengê min. Deng tê bes deng hinekî kêm e Ferha. Min dixwest deng wilo hinekî bilindtir bê maykê deyne ber devê xwe. Ez ê heta ji min bêjî kompûter jî deng hildim tê dikim ku yanî wexta ku em bêjin ji mafê însanê bijî yanî ne tenê ji mafê wî nayê ku xwarin û vexwarina wî hebe û karibe bijî. Yanî helbet helbet ew ew tê wateya ku ku divê bi wexta bi rûmet bijî divê xwarin û vexwarina wî hebe, divê mafê wî hebe ku azad be, divê mafê wî hebe ku bielime, Divê mafê wî hebe ku bi malbata xwe re be, bi dê û bavê xwe re be ku bê parastin, ku rewşa wî tenduristî bê parastin, ku yanî di va wara hemû de mafê însan hebe ku kar bike, ku siyasetê bike, ku yanî tiştê ku ji xwe re bibîne li gorî wî bike, wexta ku ew mafê xeynî xwe yanî wek vê nake tengahê de. Yanî bi vî rengî em dibînin ku gelek xal ji van mixabin ji me re nexasim weke jin ne bi wî rengê ku em dixwazin. Yanî em dijîn erê, em jiyanek bi rûmet dijîn mixabin ne her tim. Yanî nexasim wexta ku em bala xwe bidinê Xala yekemîn hemû însan weke hevdu yanî di bilgeya mafê mirov de tên dinyê azad. Gelo em azad in? Mixabin em ne azad in. Em ne azad in ne bi rengê azadiya tenê civakî, em ne em ne azad in ji ber ku welatê me tune, em ne azad in ji ber ku netewa me bindest e, em ne azad in weke jin ji ber ku em û mêr mixabin em em hê di civaka xwe de. Ne di yanî ne civaka xwe de û ne di qanûnê xwe de û ne di dînê xwe de em ne wek hev in. Ji ber wilo ev tê wateya ku ez bêjim em ne jiyanek bi rûmet dijîn mixabin. Yanî bi vî werî de ez yanî armanca me ye weke jin weke jinê ku em xwe yanî dihesibîn femînîst ku em ji jinê re jiyaneke bi rûmet, jiyaneke wekhevî, jiyaneke ku mafê wê tê de hebe, mafê ramaniyê, mafê îştixaliyê, mafê aborî, mafê siyasî, mafê civakî ku di va wera de hemû ku ku yanî em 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 jinê pêş xin em bêtir wek bê hevdû ez nabêjim yanî yek ji me yê di dielimîne em hemû bi hev re hevdû jîr bikin û civaka xwe jîr bikin û çavê civaka xwe vekin ser şaştiya, ser kêmaniya, di ku de kêmanî heye, di ku de em karin em bêtir xwe pêş xin, di yanî li gorî derfetê ku dest me dikevin, gerek em di wî warî de em ti carî kêmaniyê nekin û em hemû dest xwe bi destê hev din ji bo ku em gavna bi pêş dibavêjin. Saet xweş mamosta Ferha helbet mafê jiyanê mafê sereke ye yê ku nav mafên mirovan de lê ew ew hebûn yan mafê jiyanê yek jîn bibe divê keramet be û mafê wekheviyê be. Gelek spas mamosta Hemîda wekû ti kesek ji ola Êzîdî û helbet rêz û silav ji miletê me yên ola Êzîdî û ji hemû kesan re û ez dixwazim spasiya bînerên min hêja bikin yê ku rastî gelek silavên germ ji nar dişiyênin û dibêjin pîroz be û em hêvî ne ku hemî jinên cîhanê îro pîroz bin û herdem dikaribin ku wa çalakiyê xwe bi rengekî pesporî bi destê xwe bixin û em jî wekû jinên Kurd ez dibêjim netewa Kurd ti cara jî ne kêmî netewên dî ye ji ber ku miletê Kurd timî xwedîtiya azadiyê evîndarê azadiyê û rûmetê. Diba ev rola xwe li ser jina Kurd jî kiriye. Tu wekû kes ji ola Êzîdî ji ji 2011 em bêjin herwa di dîrokê hemiyê de ola Êzîdî hatiye dadkirin û hatiye gelek pêlanên cînosayd ser hatiye kirin û gelek astengî û êş hatiye ser jina Kurd jî herwiha. Lê em ê bêjin 2011 û vî alî de û piştî dadkirina Efrînê em dibînin gelek destdirêjî û gelek îşkenceyî û gelek problem problem hatine ser jina Kurd. Tê karibê ji bînerên hêja re te li ser vê mijarê biaxivê. Mamoste Hemîda. Deng dengê te nayê. Ev te re me mamoste Necah. Te jî bi xêr hatî û mêvanê te bi xêr hati û miletî Kurd tev de bi xêr hat û û miletê Êzdî bi şekil xisûsî dîsa bi xêr hat. Rok wekî vênê yanî wextê dengî me ro pêgiyê hev de dengî me î Kirmancoyî şewitiye û î Êzdiyo tîşkê zêde şewitiye. Ez pir kêfxweş im li eno em kê hevdu bibîsin jinit Qamişlî û jinit Efrîn û em di şola xweş wekî vê royê bikin. Berî giya berî ez deng kim ez dixwazim du qisma yanê du parço. Ji 2000 dew yek dew di du heta 2000 dew heşt. Hevoyeke Hevo hevo yeke û ba'dî 2028 yekî din e, tiştkî din e, cîvana ku din e. Ji 2022 heta 2028 tikê bibê miletî êzdî azadî bên kir. Vo di solo. Vo çend solo yanî azadî tişkê bên kir. Xêr e, em xêr e bibên xêr e. Leenno bi şekil am yanî mavî xwe bi şekil am gî bir. Ne taban gî bir ço yanî. Şebî êzdî bi şekil am 25000 25000 Yezîdî li Efrîn. Rûniştiye. Rûniştiye li 22 gund. 22 gund tev de teqrîben tikê bê hinek tev de gî êzdî ne û hinek êzdî û îslam in. 25 hezar êzdî li Efrîn rûniştine. Hevo ji 2000 dew didiyo heta 2000 dew heşto. Û teqrîbekî bibê yanê di Boflûnê Feqîro Qestel Cindo hevo gî êzdî ne. Şekil am gî êzdî ne yanê. Û bizzat digihim mamoste Hemîda gundin hene li Efrîn tenê kesên me êzîdî tê de ne. Bi taybet êzîdî ne. Belê. Yani tev de êzîdî ne. Qasdî te tev de gund tev de êzîdî ye. Taba. Taban Boflûnê tev de êzdî ye, Qestelê tev de êzdî ye, Feqîro tev de êzdî ye. Yani û hinek hene meselen wekî qîbarê gundî min êzdî hene û îslam hene. Û êzdî teqrîben tikê bibê berî 3000 sal qebl el-mîlad li Efrînê rûniştine. Li Efrînê rûniştine. Û yanî delîl ew beyanî vînî çi ye? Ino mezaret xwe utpir, kultuwê xwe utpir. Teqrîben tikê bibê dew yek mezar ij êzdiyo re mewcûd e li mentiqê Efrîn de. Meselen tikê bibê Şêx Xerîb li Sînko ye. Şêx Xerîb li Sînko ye. Çelxanê li Qîbarê ye. Melek Odî li Qîbarê ye. Şêx Berekat li Basûfanê ye. Û tiştekî din yanî hev mezarna ne bes ê êzdiyan e. Yanî êzdî û İslam berî êzdî darin. Tek em gişt em vê nuqtê û tiştek din heye ba'dî 2000 dew ku şebî ew miletî êzdî berî giyo malek hebû navî xwe malê êzdiyo. Malê êzdiyo tê de nekeh zewac çê dikin, tê de mewelîdo diseclînin, tê de meselen çi îşî xwe bi hikûmetê heye dikin. Munezemat ê tebeyt nîsaiyê gî gî mewcûd bûn, muwezzefîn hebûn, yanî bi şekil am gî mewcûd bû. Û tiştekî din ba'dî 2000 dew didiyo dînî êzdî qerirondin ino êke xwendin bidin il dew yek gundî. Dew yek gundî her gundek di mektebê te qerir gotin êke dinî êzdî tê de bielmînin. Û î çi hindirê Efrîn de di mekteb hebûn. Û yanî teqrîben tikê bibê di î çi Efrîn de doğrê ye. Di mekteb hebûn. Her tiştek. Tiştekî din yanî bi şekil am jinê êzdî û jinê îslam yanî me qe ferqo nedikir. Em nizanin ino hev êzdî ye û hev îslam e. Yanî çi çi meselen di dewat di me de îslam berî êzdî ne, di mirinê me de îslam berî êzdî ne. Yanî em bi hevdir e rabûne, rûne, me xwendiye, me vexwariye. Yanî destî me bi destî hev bûye. Me qe nizanî tişt hek êzdî heye û hev îslam heye. Hev tiştek. Û tişt nîdin yanî wextê Piştî 2018 mamosta Hemîde piştî 2018 çi çi rewşa civaka êzîdiya û ya em ê bêjin ya misilmana bi hevdû re hate guhertin çi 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 rengê îşkenciyê hat ser jinên Kurd li wir. طيب بعدي 2008 يعني يا دو هشتا يس بالضبط يا ستي بيستي قانوني دديه حتى بيستشاري مارس طبعا جني ازدي وجني اسلام وقشكي ازدي وقسكي وجيب هفدرة جيب هفدرة سيوار بون بس معناه بس معناه كس عفريني نابا بس معناه كس دست عفريني نادا بعدها بنوكاتني يا ستي طبعا بيست بينج حزور ازدي عفرين دا دعيشي نكو اكيد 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 يعني بينج حزور يو هنا يوتنانا. 5000 ya hene ya tune ne û hev tişto meqsûd bû ino ضغط kin ser şebî êzdî manê Efrîn berde. Yani mutteheme bi şekil mübaşer. Çawa ضغط kirin ser wana? Yani وطبعا ضغطي پر ضغط لسر اسلام هيا سر جن اسلام هيا او سر جن ازدي هيا وسر ازدي تشكي زيادة شو ضغط يعني قتل خطف تعذيب تهجير تنكيل يعني هف شورنا جيهانة و وبالذات ابتر بين مولد ازديو بري جيو دبرن يعني عرض ازديو بري جيو دبر مزارد ازديو بري جيو خرو كرن يا ستي مزارد ازديو بري جيو خرو كرن بس معناه ببن تم مكوني ازدي الفداري تنايا تي شوال جمايا بله بله. مو مستنجح وبعد ده هزار دو حيشتو يعني موضوع بشكل عام قلبي ضدي شعبي ازدي بالذات يعني ضدي يعني شعبي ازدي. وكا وكا شف تدقهم کو بهتر اشکنجه سر ملت ازدی دبو و بتایبت سر جنان. چرا انگیل سر جنان دبو؟ تگوت کشتن رواندن قالوا مثلا دبي دسمالي دينن تحجيبي دينن بزوري يان ببن مسلمان. افتشتا دبو؟ يا ستي بريجيو اشترى دليلك وينم قزي متمن العفرين كسكاكا بالسوليا دركتيا ونفتلي. نفتلي وقت خبري ضدنا شرطة عسكرية إيتا بي جيش الحر قزي ما نفتلي. دين قزي كشتنا. بس أزيدي أزيدي ب نامەیە پیرۆز ji قسم جوزيف موسى إيليا أزي بخوينة مدبجة دبي عيدا وعيدا ما بس أزي بعربي بخوينة جبرجو أو راستي بكردي نزاني. عيدكم عيدنا أو عيدكن عيدنا بمناسبة يوم المرأة العالمي، عيد النساء عيد يصفو به نشيدنا، حلوى الكلام تشتهى فيه ونزهو بيدنا، نطلق صوتنا به لأنه جديدنا، تقولها محبة بنغمة، ترديدنا، أيتها المرأة يا من أنت فينا يدنا، يا من أنت فينا بدنا، بها يطيب، زرعنا وتجنى حصيدنا مدى الزهور، لم يزل يحتاجها عديدنا، لولاك ما، أتى غد ولا تم. أعتقد أني قريت، بشكل صحيح، أعذرني إذا لأنه الكاميرا شوي بعيدة عني. شكرا كثير كثير القس جوزيف إيليا، وطبعا، تحية لكل الذين يتابعونا اللي ما بيعرفوا اللغة الكردية، ولكن بتصور أنه نحن كشعب قلوبنا هي اللي بتتآلف مع بعض بغض النظر عن الأديان إذا اختلفت أو الأقوام إذا اختلفت، إذا كنا، سوا، إنسانيا. راستي، خشكا حميدة، سپاس گلکی جبوی وازان یارینیتا، از جا کی دیل تبفتلم، التبگرم، جبوی گوت وی نمونه تایبت تجمر بیجو چند نمونه دی سر، خلق من، ملت می اولا ایزیدی. ماموستا ایتان، تجي وك تبخيراتي ماموستا ایتان. تجي بخير هاتي، تجي بخير هاتي، ونيفاني مع قشتك بخير هاتنا، وإب معرة حاضر دبن قشتك بخير هاتن. سپاس، سپاس، و أم راسي، أم قلكي، شانازن إيرو، بوتفان، وبطيبات بان چكن كرديا خوشك. وكا قلتي استوديو روني دكي، وأم سلافاج تماشافانين هجارة دشيني، چكسي قومت شوكيني. تو وكا وكسك عفريني، جنك عفريني. وأم حميزان بچه، بيار هاتا سر عفريني، بطيبات قلك، أشكنجا وقلك، تعداري هات السر، ملت عفريني والسر جنا وكتان. از هيدي دارم قوت، سر، روشة، كتو جني عفريني تجمر بآخبه. اف جهة راسة جهة غمجينية لي دفي هردم. أم، في بشي. pîroz û şêrîn ji Kurdistanê em ji bala xwe nebin ji ber ku hîn di bin destê dewleta Tirk de ye, destê wekû gotî ev kesên çekdar yê bi hovîtî têkiliyê bi miletê me Kurd re dikin û tu cara jî ev kesên ha nabin wek me wekû miletekî aştiyane yek û miletekî ku rêz û hurmetê dide gelek tiştên mirovatî û dide jinê. Kirimka mamosta Eytan. Dîsa hêvar baş. Hêvar baş. Ez pîroz dikim jinê gelekî jina, jina giştika û bi zet jinê me kurmanca. Gotinek Marcus hebî digot eno jinê em bifikirin em cinetê li wê dinyê çêkin ve em werin em cinetê li ser erdê çêkin û ê me jî Efrîn cineta me bî. Bes nokno bûye kul û derd ji me re, bûye êşek ji me re. Xêr e, leno çoxê dijminî Tirkiye hatiye û wê leşkerê Tirkiye hatine ke di solê 2018 de ketine Tirkiye, Efrîn gi talan kirin. Yanê erdê di me gi birin û zeytûn gi şewitandin û şebî me çoxê Tirkiye li Efrîn xistî miletî me nîvi ser nîvi re giş ji Efrîn revî û çoxê yekê biftiliya kok rêk girtin û nikanîn biftiliyono. Û ê tê de mane jî pir zorê dibînin, pir êşakê dibînin. Yanê tiştî vê Tirkiyê û wê cemaetê di radîkalî dikin, yanê bi feza yanî ceraê min in. Mesela dikuştin xelkê dibin dikujin, xelkê direvînin, kes nizane kido birine. Jino digirin, di nizanê bê jinino dibin ku derê. Pir tişta dikin, erdê di gengo jî distînin, molê gengo jî distînin, zeytûnê di kurmanco gî dişewitînin. Pir ceraim û fezai'o dikin di heqî miletî Efrîn. Meselen ji 2082 heta 2022 850 kes girtine. Ji yani eno xetif kirine. Revandine. Yan jî dadgir xistine zîndanê de. Erê no heysid pênce binçav kirine û û kes nizane ki da birine. Mumkin erê kirin bin kine kine bin hepso. Kes nizane çi kirine. Hinek kirine hepso, hinek ku da birine kes nizane. Ji wano 60 jinek ji wano jinine. Û taban bê mumkin ji bon pirtir bê yanê reqem edet ji bê pirtir bê. Xêr e lano pir xedane jino û keçko wa nobîn. Nobîn ino quçikê me birine. Nobê qîzê di me birine, jinê di me birine. Çima nabêjin? Yanî ji bo kulturê wel ji bo çi nabêjin? Ditirsin, ê tavsilav ditirsin û Manê eno dibên eyb e. Xweşinkê xelkê bibê wele ji nidgên yo birine eno manê kulturê eno eyb e, adet û teqalîd. Eno vê Weka jinek çalakvan tu nabînê eno ya ya baştir ew e ku ev zanyariyên han bigihin rêxistinên navdewletî yên mafên mirova yan mafên jina. Eno ser cemiyet. Em ez ez pirsa min ew e çawa tu wek çalakvan yanî ha em em jin timî em gazina kulturê dikin. Lê ev îşkenceke ser ser netewek Kurd e. Her wiha ya herî giring ku li ser jina Kurd tê kirin, ser keçên me yî Kurda tê kirin. Çiqasî baş e ku milet şiyar be ji vê tişta hara û dengê me wek jina bigihê we bila her tiştî şikere bikin yanî her tiştî bêjin. Ekîd yani dixwazin ino hesê genco derkeve bibên ino vê tiştino bi me dikin qiçkid me dibin qîzid me dibin taban yani we tişto pir tiştikî rind e ino bikin. Mesela munazamat û teqarîr munazamat الحقوقية وحماية المرأة السورية wana jî yani tiştin tewsîq kirine ino reqemin ededin tewsîq kirine bi ino çi tişta bi jinid me dikin û û mesela çû di di zîndan zîndanê de çi dikin. Mesela dibê sû şeş jinik di zîndanê de mesela di hûdok tankê wana çûçik dane. Di çi we zîndanê de. Hebayê mesela eded tewsîq kirine. Dibê êna çi dikin di we zîndanê de? Şûrid pîs vê re dikin, lê dixînin, mesela li hed derecet ino ightisab û tenîf cinsî. Yani vê tiştino gî pê dikin. Û dibê ji wan jinina jî hinek hene hîn hîn qiçkit xwe jî vê re hene. Qiçkit xwe jî vê re hene di îçî hepsê de. Yani wan tev li zarokê wa direvînin? Erê hene. Tev zarokê wan hîn hene ino kirine hepso. Belê. Û çaxê çaxê jina mesela dibin û direvînin xedonê xwe dibên ino ji me re biftilînin para pir jê dixwazin. Û bikun hewna ji şabin yani hinek kesinî fiqore ne nikanin bê pereno bidin yani li derece digînê 3000 dolar 5000 dolar dibêne no em nikanin bidin dibê em nizanin. Hûn ku hûnê hûnin. Û hîn çû dikin jî sa dikin kijan mala xedonê xwe li derva hene derin ji wan digirin û yani xetif dikin binçav dikin manê çi manê pera jê bistînin dibê xedonê wê li Ewropa hene mila ji me re pera bişînin û pir kes we kirine pir kes we kirine. Belê wek wek zanyariyên hene dibêjin ku ev kesên çekdar keçên keçikên Efrînî yanî bi zorê li xwe dizewicînin yan jî ehlê wan newêrin ji war bêjin na ev tişteha rast e gelo? Min kênak na wê nuqta wê ewa ji te re biguto biguto. Felen çaxê yek meselen çekdar çavî xwe berdide ji qîzikê we dike derê cem xedonî qîskê dibê heke vê qîskê bixwazin û bavik dek nikanin bibên em nodin bi zorê ditirsin yani kî kê gêngiyo hîmayekê di hewna hikim dikin di Efrîn de fe ji wan ditirsin îcbarî eke qebîl kin qîzê xwe pê dinê û hîn tiştekî din jî heye ino pir gund de Destmalê şerbê bi ser gênco ferz dikin. Dibê ino hûnke destmalê û şerbê bi serî xwe din. Wayê destmalê û şerbê hîn berî di Efrîn kevin bi min re çêbî. Ez ji ewê diftilîm ji Heleb diftilîm û hewacêzê ê wan ê di vanê leşkerî berî Efrîn dî nabîn Çaxê di di makînê de dîne eno jinekê vê şerbê tê de vê destmal tê de vê şerb tê de ye makîne sakinandin û qopı vekirin got te xê şerb nekiriye min got min cara şerb nekiriye got nameşe tu şerbê nekî yanê bi zorê ala fikra yanê înekê bigirtin bi zorê me got no xelas vê carê got vê carê tu di vir re hat tê şerbê têkê û felen me dû re dibîst me dû re dibîst çiqo jin çaxê di wê rêkê re derbas dibîn çaxê berî di Efrîn kevin çaxê di wê rêkê re derbas dibîn hineka porê wan dişewitandin Yani ne hîn werin ne hîn werin di Efrîn kevin yani di Efrîn kevin îjbarî wê tiştino de çê dikin. Mamosta Eytan te tiştekî gelekî wilo balkêş got çawa porê wat şewitandin. Gelo wextê porê wat şewitandin ew jî nexşewitîn? Yani mesela hona ra dikirin û hinek jê dişewitandin manê manê ne ino giştikî. Ne giştikî. Mamosta Sedîq Şirnexî dibêje دبيجي حقا أن حصة المرأة الكردية في عفرين راستي وكا قلتي بارا جنا كرد دا عفرين دا. Ya ku gelek zordariyê li ser xwe weke gotî li ser wê nake dibe aniha ana di vî demê ha de serdestên va kesên hov kesên leşkerên çekdar mixabin mixabin û wekû ku em zanin dema ku şer û pevçûn û weke gotî eşkencî li mileta tê kirin jin ye herî bêtir dixwe. Jin û zarok yê herî bêhtir dixwin ji ber ku bêhtir bandora vî şerê ha û bêhtir bandora zordariyê li ser wan tê dibe. Lew ev ev tişta ha rastî ev kiryarên ku di welatê me de çêbûn mixabin bi navê şoreşê û piştî wê re şoreş bû wek krîzekê û milet bevdû ket û gelek grûpên çekdar ketin welatê me de wek ketin Sûrî de û mixabin ew tirs Ew tirsa ku ewlehî nebe di deverê de hişt ku gelek miletê me penaber bibe. Mamosta Leyla Xelef tu wek keseka te zû de li welatê biyaniyê yî û tu dizanî îro gelek miletê me, gelek malbatên Kurdî îro li welatê derve dijîn. Helbet jin di Ewropa de bi taybet yanî çi astengiyê dibînê? Mamosta Leyla tu min re yî? Tu bi xêr hatî mamosta Leyla. Hûn jî bi xêr hatin. Dengê min hate te? A dengê te hate min. Weka weka mişte his kirî ku te got de ser mafê pîrekê Karê dengê xwe pişkî bilind ke ez deng nakim. Weke weke te te dayî xuyakirin te got mafê pîrekê li vir di Ewropa de ez bêjim wilo deng deng gelkî gir nehate min rastî dikarî carke Na ez ê tiştekî dî bêjime te ez ê carkê dî ez ê bêjim min got miletê me Kurd piştî 2011 bi hejmarekî gelekî mezin wekû malbat hatin welatê derve, welatê biyaniyê hatin Ewropa, bi taybet hatin Ewropa û li welatê derdora jî rastî çûn Kanada jî û çûn Amerîka jî lê piraniya wan e kes karin bêjin Almanya û Fransa û Danimark û Nimsa û Swêsra dijîn. Ev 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 malbatên han ev jinê ku hatin vê derê Çi astengî dikevî pêşiya wa de li gorî ezmûna te, li gorî tecrûba te îro bi çendê sala tu li Ewropayê? Rast e wextê em ya yek li wextê yek li welat bê bi rastî piştî ku yek tê ve te re gelek gelek ferq yanî heye. Yek bi rengekî li vir li Ewropa dimeyzênê xaseten niha li Elmanya dijî. Yek bi rengekî pê tê de difikire bes bo yek got ke vê jiyana vir de jiyaneke gelekî zehmetiya dibînê bi rastî. Him ji gelek rexa ve rexê ziman ve rexê kultureyekî ve ji rexê yanî gelek tişta de bi rastî. Rexê heta mafê pîrekê û zilam ti cara di welatê me de û li vir ti cara nabê weke hev. Li welatê me ez karim bêjim hema Mafê pîrekê gelekî tune ye rastî. Li vir wextê tê vir nû xwe dimeyzênê ê mafê mafê jinê û zilam dibê weke hevê. Bes em yanî ez nikarim bêjim li vir jî yanî tehde li pîrekê nabê tehde tehda wê li vir jî gelekî çêdibê. Xaseten ku zilam ne ew ew pêşketina wilo pê re nebê dixwazî wî tiştê ku li welat pê dijî li werî li vir jî pê ser pîrekê bita yanî bitebqên û li vir jî pê bi hevdu re bijîn. Bes li vir ewa zehmet wa dijî bi gelek zehmet ya dibînin. Ji bo ez karim bêjim mesela pîrekê wextê wextê tê vir mesela zilam dixwazî wênakê bêhtir wêna di malê de. Deng gelekî nimza ez hemû tiştî his nakim. Ez dixwazim hêz kontrolê meyzênin deng baş e kesê me dişopînin. Dengê min hatî mamoste Necim? Wala dengê te gelekî nimiza. Ez nizanim deng pê mêvanê me weke gotî bînerên me yên hêja deng tê wa deng nimiza gelekî. Em êvar baş hemiya re çi kesên go go va nameyên xweş û şêrîn û bi gula ji me re dişiyênin. Va mamosta Ebdulbaqî dibêje deng okey ye, wextê deng digihê bînera û berdewam ka mamosta Leyla. Leyla çû ku dê Leyla? Elvir min cem te mamosta Necah. Berdewam ka mamosta Leyla. Ez karim hinekî ser jiyana jiyana jinê wextê li vir tê Ewropa bi rastî Em nabêjin li vir jî tade lê nayê kirin weke niha gelek jinê me wilo texmîn dikin. Bilakis ez dihisim tadariya ku li vir li jinê tê kirin belkî yanî nekîmî ya welat e ji ber ku jin jin li vir xwe gelek di gelek riya de di gelek rewşa de di rewşa xwe de gelekî zehmetiyê dibînê. Him jî zilam jî wê tehdariyê gelek ciha de tehdariyê lê dike mesela dixwazê timî di malê de bê gelek ji waz nabêjim yanî hemi bes bêhtirî xwe dixwazin tenê di bin bin siha wî de bê di malê de mesela zaroka tenê jê re meselen malê de xwedî bike ser zarokê xwe bisekinê zilam tenê derkeve yanî ji dervî malê. Bes em li vir jî dê karim bêjim de her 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 pîrekek her pîrekek her sê pîrek tadê dixwê nav yanî her pîrekek sê pîreka tadê dixwê vir di Ewropa de di Almanya de. Yani hejmara ku em bêjin sê jin hebin ji wan sê jina helbet jinek heye ku tundûtûjiyê li ser tê kirin. Tundûtûjiyê a tundûtûjiyê tê serê wê nakê. Bêhtirî xwe yani ji rexê lêdanî ve ji rexê diliya vekirina ziksî ve ji rexê yani weke dibê dibê heta dibê qurbaniya malê û zarokê xwe ne ne wê çîka ku yek bi rastî û bêhtirî xwe vî zilam li ku derê vê tehdariyê bêhtir lê dike di derê dikarim bêjime te do derêkê min bêhtirî xwe derê kêfê de di oda razanê de di Yani mamosta Leyla mebesta te ku jin tê Ewropa tê van welatê pêşketî bi yasayên xwe bi jiyana xwe bi rêvebirina dezgehên xwe îro jina Kurd wextê ku tê Ewropa mixabin yanî dibê qurbanî ji vê rewşa dibe li welat bêhtir azadiya wê hebû, bêhtir rewşa wê xweştir bû, bêhtir livandina wê nake azadî bû. Na ez bêjme te li vir em wilo difikirin bes li vir jî li vir jî rast e vêje wextê wextê bi weke dibêjê zilam mutefahim pê pê re rast e bêhtir li vir wextê tê vede wilo yek difikirê bi vî tiştî bes wextê yek jiyanê di jiyana xwe ve bîde mecal bêhtir pêşiya wê dibe yanî go vê vê tundijiyê vê vê tehdariyê nema qebûl kê mecal vêce bêhtir pêşiya wê dibe bê go karibê bêhtir qerara xwe bistênê û jiyanek xwe nû dest pê kê. Ewropa ne weke cem e yanî li vir karî mesela karî riya şixul pêşiyayî vekiriya him jî mesela zaroka yanî jî hemizkirina zaroka ye pê re dimênê ji ber wilo jî karî bêhtir qerara xwe bistênê ku ew wextê ew tehdarî ji zilamê dît karî qerara xwe bistênê û bi tenê jî bijî yanî ne weke ku li cem me ku li welêt bê Wê wê tehdarê qebûl kir ji ber ku zilam tenê di welatê me de zilam tenê di meselê iqtisadî de bêhtir û di meselê civakî de jî bi rastî bêhtir pîrek wê tehdarê qebûl dike û dey nake. Nikarê nikarê weke dibêjê wê qerara dawiyê di qerarê bistênê ku di me di qerarê bistênê ku wê karibê bi tenê jiyan bike. Ji ber ku him civaka me bi çavekî jî lê dimeyzên jê re zehmet e û him jî di meselê iqtisadî de jî gelekî jê re zehmet in û him jî himêzkirina yasayî ya zaroka jî jê re na jê re nakeve. Hem di qanûna Sûrî de jî û him di civaka me de jî. Ji ber li wextê tê di Ewropa bêhtir mecal bêhtir pêşiyayî vekiriya. Him ji hem yani weke. Ji rexê hemî tiştî ve. Istiqlala xwe iqtisadî di mecalê şuxul de, di mesela nexweşiyê de, mesela meaşê wê de û heyateke bêhtir xweştir de yanî dikarê li vir qerara xwe bistînî û jiyaneke bi ser xwe bijî bi zarokê xwe re weke ku ew dixwazê de. Belê rastî pir jî têne kirin bes ez ê vê pirsê ji te bikim lê ji ber ku hîn di wê mijarê de ye Kaniya Reş Silav û Rêz dibêje gelo çima zilam di di va astengiya dixê pêşiya jinê de? Çi çi sedem hene, çi esbab in? Ez rastî ne gelek esbab hene ez mamosta Kurtî xem nake mijar rastî ku ser biaxivin bi saet ji me re dibin. Ser çave ez karim kurtî ji te re bêjim bêhtirî xwe niha dane xuyakirin meselê yanî meşakilê problemê jin û mêr di wextê nû têne va de dikevine kampa de. Ew kampê girtî ku berê em ev tiştî hat welêt de nebûn hatine vir jî ev tişt em mesele hene. Ev problemê ha bêhtir zêde dibin û bêhtirî xwe jî wextê xiyaneta xiyaneta zilam jinê re. Ew jî bi rastî mixabin di Ewropa de gelkî zehf bûye. Ev jî sedemeke ku weke dibêjin ji hevdû zilam jin û jin û zilam ji hev dûr dikevin. Ev ev bêhtir ev bêhtirî xwe sedemê esasî ne. Di baş saet xweş mamosta Leyla. Ez ê herim cem hunermenda me yî hêjaya ku kêliyakî destpêka xelekê me strana wê ez Efrîna min me me tev de lê guhdar kir. Tu bi xêr hatî Mîtra. Spas êvar baş carekî din silav û hurmetê Êva êvar baş ser sera ser çava em gelekî şanazin tîro bi me re yî û tev mehvanê me tev jî em gelekî şanazin ku bi me re ne û yên kesên me dişopînin bes berî ez bi te re axaftina xwe bêjim ez dixwazim ez bêjim em nav xweş nayê bîra min ez bêjim min Nisrîn bû got got li vê derê li welatê biyaniyê jî tevlî go jin û mêr bi wek hevdûna di karê xwe de di ezmûna xwe de weke gotî di asta xwendina xwe de Lê belê diya Sîpan, diya Sîpan dibêje, dibê ez dixwazim vê tiştê ez bêjim, di warê praktîk de, di warê kar de, di navbera jin û mêr de li welatê Ewropa de dîsa ne wek hevî heye, kesin jin mûçeyê wê yanî em bêjin ratibê wê nake hinekî kêmî yê zilama tevlî ew wek wî ya di di ezmûna xwe de, di şehda xwe de, bernama xwe de, karê xwe de û herwa di jihatbûna xwe de dikar de mixabin hên jî hên jî bes lê min gelekî rastî wekû parêzer min ser vê nakê xwendiye ne hemî karan de karên hene rast ev tişta anî û karên hene jin bilindtir ji mêr jî distînê lê helbet ev cihê mixabiniye ku hîn heya niha jin ne wek ew mêr ne wek hevdûne di vê warî de. Lewra hîn jî jinên Ewropa hîn jî kar dikin, hîn jî berxwedanê û berevaniyê de dikin di ber mafê xwe de. Mamoste em bêjin hunermenda me Mîtra tu wekû hunermendeka îro gelek tu bûyî navdar rastî û gelek stranên xweş û bi kesên biyanî re jî wekû min ez zanim tu bi Elmanya re jî distrênê. Ev cihê şanaziye îro dengê Kurda bigihê kesên dî da me naskin, kultura me û hunera me naskin. Lê çi astengî tên pêşiya hunermenda Kurd wekû jin di warê civakî de? Yanî bi şekil am ez karim gelemperî bêjim astengî her tim heye ji berê paşê de heta roja îro. Lê tiştî gerek ez xuya bikim destpêkê civata kurdî bi xwe ji ji zû da civakekî bi rastî azad bû. Dora tiştekî din pê yanî bandora xwe lê lê kir hêşt ew civak hêdî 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 bi rastî yanî were girtin li ser xwe de yanî tiştî ne baş têkeve di hundirê vê civakê kurdî. Ez ez karim bêjim yanî wexta ku carna diya min tiştî qala tiştî dikirin digo em yanî jinê di gund em giş diçûn ji xwe re ber avê. Me hema ji xwe re bi dengekî bilind me stranê xwe digotin, bê şerm, bê ku ez bitirsim kes bêje çima ev dengê jina derketî, çima strana dibêjin, çima nizam çi. Yanî azad bûn digotin. Belê Mîtra, Belê Mîtra di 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 dîroka me Kurdî de jî wekû Eşeşan, wekû Meryem Xan yanî dengê wanakê heya niha em li guhdar dikin li dengê wanakê huneriya jinên Kurd ne tiştekî şerm bû di civaka Kurdî de. Erê ez dixwazim wê tiştî xuya bikim di destpêkê de bi rastî ne tiştekî şerm bû lê hêdî hêdî meselê ol, meselê siyasetê, meselê ew tişta yanî hişt bo xortê me, zilamê me ew jî hinekî şûn de herin bi fikrê wan, bi ramanê wan hinekî şûn de herin da ku ew jin bikin bin destê xwe. Mixabin ev tişta çêbû. Di demekê de ev tişta çêbû. Heta gihîşt ne tenê huner ji jina re yanî şerm bû. Ji mêran jî ew jî şerm bû. Yanî pir caran me didît dixwastin mesela mêrê dixwast stranekê bêje yan jî bibê hunermend şerm dikir gel wê çi bêjin ev mirovekî çawa ye. Yanî ew baş e ne baş e. Ev ducarî li ser jinan yanî bandorek xwe heye. Ducarî. Loma ez dibêm yanî ku ez tiştekî bixwazim weke ez jin ez ê hinekî hêdî hêdî xwe azad bikim. Ez ê xwe çawa azad bikim? Divê ku ez weke ez dayik im meselen ez zarokê xwe azad bikim. Ji ber ku ev zarokê min law wê mezin bibe, bibê xort, wê bibê zilam, wê bibê hevjîn û vir de wê de. Ev eger ez wî azad bikim, helbet ew ê bi wê wê fikrê û ramanên wî azad ê mezin bibe, ew pirsgirêk namînin, ew mêjiyekî fereh dikare yanî her tiştî bajo em dibên bajo yanî dikarê ber da herê. Astengî me kengî çêbû me got di wê demê de wexta ku ew meselê ol rastî meselê îslametiyê rastî hinekî li me gelekî bandorekî selbî li me kir. Lê hêdî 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 em hêdî hêdî hinekî jê derketin. Em jê derketin. Ez niha dixwazim perçekê bêjim heva pir girîng e ji bo me weke ez ez Kurdekim ez karê hunerî dikim. Ez bêjim mesela li alî li Efrînê. Li Efrînê keçikê di me di li gor di va astengiyê tê dibînin, di gor ew şerê ku hatiye li ser me Bi rastî wek em bêjin reddet fi'l cem wan çêbî êno ku em dixwazin em tiştî ku em dixwazin bikin em ê bikin. Ma gelo wexta ku ez dengê min î xweş derkevê ma ew şerm e? Na ne şerm e. Îro ez resmekê çê bikim ma ew şerm e? Na ne şerm e. Yanî gihîştin baweriyekê huner karekî baş e. Çimkî Serê wan de çandibû ku tu karê hunerê bike mana xwe ev ev jin ne baş e. Loma hinekî xwe didin aliyekê. Îro ew tişta serê wan derket. Wexta ku ew tişta serê wan derket hêdî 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 karê xwe ber ber hunerê çûn ber her karî yanî bi serbest karin wê karî bikin bê bê ku ew bifikirin gelo ew çi dibêjin ser me çima dibêjin em ne baş in yanî ew tişta nema. Ez karim kerem te. Mîtra diba go go jin jî va astaniye astangiya ji keçê re ya hunermend re çêkê ya jina kurd Tabii loma hunermend re çêkê. Ew ya mebesta min e hîro wexta ku ez dayik bim ez karibim ramanên baş bi terbiya baş ez zarokê xwe weke lawike ez wî yan jî keçik ez tiştnî baş bidim wan helbet wê wê ser wê tiştî mezin bibin. Îro ez gerek ez weke jin ez ne dijî xwe bim. Heta ku ez mafê xwe ji zilam bixwazim, ez ê çawa ji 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 mêrek mafê xwe bixwazim û ez dijî nefsê xwe me. Ew gerek em vê tiştî baş nas bikin. Belê rast e. Belê rast e. Loma ku bandora bandora helbet wextê ku şer çê dibe wextê ku yanî em bêjin herb çê dibe penaberî çê dibe em dibînin timî tiştekî neyînî ye yanî selbî ye lê belê erîniya wê jî heye wekî gotî îcabiyatê wê jî hene çi bandora xwe yî erînî li ser huneriyê kiriye huneriya jinê û keçê bi taybet. Yanî dizanî ji. Yani em karin ti tişta bêjin ji aliyekî me got tiştekî baş e tevî kes naxwaze şer yanî kes şer hez nake lê tiştî wî baş hişt ev jin weke yanî em berxwedaniyekê weke şikeftê derkevê. Erê erê wek şikeftê derkeve yanî bêje eno ez hestê xwe bêjim ez hîro ez hunermend im ez karim hestê xwe derdê xwe kilê xwe bi dengê xwe bêjim. Fe ew tiştekî yanî ji wan re bû doz, ji wan re bû meraq, xwestin wê tiştî derîne. Li Efrînê di demê ew şer çêbûye berî yanî şer li Heleb ê qezda min li gund çêbibe li Efrîna me çêbibe ew sê pênc salî li berî Tirkiye têkevê ew pênc sal bi rastî gelek saziyê muzîkê çêbûn gelek û piraniya wan jî keçik bûn. Bi rastî ji ber ku tiyê vê meselê ne, dixwazin xwe bidin nasîn wen wek miletekî pêşketî, weke miletekî zana, weke miletekî ji xwe jinê me xwe venaşêrin. Ji xwe jinê me serbest in. Ma dibêjin malê nabêjin malo. Dibêjin kabaniyê nabêjin hurmê, efû yanî bi erebî. Ez tiştekî bêjim yanî ew qudsiyek dane jina. Wexta bên kevaniya yanî ev padşah yanî ev melîkê vê malê ye. Ew mesûliyê vê malê ye. Ti carî em dibên pitika min yanî ti carî derî xwe nedigirt. Mesela eger kî bihata xalê xelû hatiba, mistû bihata kî dihat êgalû kî dihat pir bê. Yanî xwe venedikartin. Ew tiştek tiştekî bi rastî baş bû Hinek tesîrê me gotî tesîrê yanî bandora ol ol li ser me kir lê hêdî hêdî ew jî gihîştin wê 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 tiştî no em karin jî xelas bin ma ne her tişt bi destê me ye wexta ku em mêjiyê xwe bişorîn em karin jî derkevin ne tiştekî zehmet e. Astengiyê yanî din ji aliyê no em karin bêjin no ketin tengiyekî mezin Ji ber ku meselê çûndin û hatin hinekî zehmet bû, meselê diravî bi rastî ew jî gelek dijwarî ye, yanî zorê tê dikişînin. Ez karim bêjim hinek hatin girêdan, yanî ez karim biqaekî cografî de hatine girêdan, loma belkî di cihê xwe de tenê yanî karê xwe kirin. Nikarîn xwe pêş xistana yani di wê demê de. Ama kesê dihatine Ewropa ez karim yani ji wan re bêjim ew jinê ku gihîştine bi derê û nemaze yani hunermend derfet heye bixwazê dikarê xwe pêş xîne, dixwazê dikarê bixwîne muzîkê, bixwazê dikarê konserta bike, dixwazê yani her tiştî dikarê bike. Çima ez ê nekim? Bes vê ku ez xwe nas bikim weke însan weke jinekî biromet destpêkê da ku kes nebêje a binêre ha çi dikê. Ez ne go ez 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 nabêjim ew çi dibêjin ya ez guh nadim lê em bixwazin nexwazin civakekî me hîn civakekî li paş mayî. Hêdî heta ku ti riyekê ti riyekê ji xwe re yanî paqij bikê hêdî hêdî divê tu kevirê biçûk rakê ji pêşê xwe heta tu karibî kevirê mezin rakê. Destxweş destxweş mêtre ser ve şîrovekirinê hêja tu jî ji ezmûna xwe dibêje lê rastî civaka me Kurdî ji berê ber de em nabêjin wekhevî li herde herwa ev pirsgirêk û yan jî em bêjin ev mesela newekheviyê dîrokî ye di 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 weke gotî dîroka hemû miletan de em jî miletê Kurd lê taybetmendiyek hebû civaka Kurdî de, vekirîbûn hebû civaka Kurdî de, jina Kurd weke gotî em niha bi erebî dibêjin nîqab yan tehcîb nedaniye jî wextê ku dismal danî nîvê pora wê bêhtir ji aliyê piştê ve jî û ji pêş ve derdiket. Ev divegerê ji çi nêrîna zilamê Kurd Em ê vê tiştê bêjin da ti cara jî ne ku ez rastî ez dibêjim bes em em hinekî em rastî em bêjin ev divegerê li ser mêjiyê mêrê Kurd, zilamê Kurd ku nebûyî rengê kêmasî li jinê dimeyzand lê nedimeyzand wekû kolek yan wekû xadîmek yan jî ji bo berjewendiyê wîn laş. Pêk bênê ev ji ber wilo jî gelek hunermendê me jin derketin û gelek jin bûn her wiha pêşkêşiya êlê xwe dikirin jî û dibûn serweriya leşkeran jî di demê şer de û berevaniyê di ber miletê xwe de ji ber ku ew jineke gelekî têkil hev bûn ew mêr di netewê de. Di vir de em dikarin bêjin Mesela wek heviyê di navbera jin û mêr de meselek bêhtir însanî ye, bêhtir mirovî ye, kûranî ye. Kûranî jin û mêr wek hevdû bê. Îro dengê femînîstên Kurd wekû dengê femînîst di cîhanê hemûyê de gelekî mijûl in di ber vê meselê de û dixwazin bêhtir şîrove bikin ji milet re, dixwazin bêhtir dengê xwe bigihînin her kesî gelo îro Ez ez zilam te dibînim dijmin ji xwe re yan ez te dibînim heval ji xwe re mil bi mil dest bi dest de got em îro jiyana xwe xweş kin û em mafê xwe bi dest bînin. Hevala me hêja Newzad Xelîl tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî Newzad carek din. Gelek gelek baş spas. Qisûrê nenerin em hijmarê me geleke heta derfet çê bibe em yek bi yek weke gotî em pirsê ji we bikin û em têkil hev têkil hev bibin di xelekê de. Tu weka çalakvanek femînîstî di dengê femînîstên Kurd de gelo femînîst çi ye çi dixwaze? Tu çawa karî ji me re şîrove bikî ser femînîstên Kurd? Destpêke ez spasiya te dikim mamosta Necah hem te derfet da me hur û em nîvanê te bin di vê programê te û ez spasiya her kes hur û haziriyê me dike û dixwazin dengê jin bibîsin. Em wek jinên Kurd li Ewropa em me gelek problemê jinê me Kurd li Ewropa dîn. Me xwest ke ke jinên Kurdî new'an me zana û xwendevan û giştî em îşekî bikin, em alîkarî jinên me bikin li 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 xerîbiyê û bi nefsil weqt jî em kanibin alîkarî jinên me li welat Rojava jî bikin. Hur û ke jin Em ebeden nanirin mêr dijmin ji me re. Heva pir gotinîkî şaş bi heqê dengên femînîstî kurd tê gotin. Em ebeden ne dijminê mêran e. Mêr birê me ne, bavê me ne, apê me ne, xalê me ne, zarokê me ne. Bes em hêvî ne em mafê xwe bistînin. Wek jinên kurd, wek însan mafên me jî heye di vê cîhanê de em dixwazin vê mafina bistînin. Em nehatine şerê mêra bikin, em nehatine dijmintî bi mêra re bikin yanî. Bes ke însan em hatine mafên me li vê jiyanê hene em dixwazin. Heqê min e Mêrî min, hevjînê min rêz û hurmet ji min re bike. Ji mafê min e ke jin ez heqên min li malê bavê min hebe ke ke wir tê ke bi kurdî biborîn ez nizanim mesela gotin çi ye ez bistînim. Ji heqê min e ez xwendinê xwe bikim, ji heqê min e ez bijîm wek însan li vê dinê. Ez nehatime ez bes mucered nimûreke me, ez mucered reqemeke me li vê jiyanê. Ke Kurdên femînîst me xwest em jinê me perwerde bikin, em xurt bikin, mafê xwe zanibin. Ti car ti car em nabin jin re dijminê mêr be, ti car Em wê gotinê nabêjin. Lê hema îlem çîçik dûrîkî nîgatîf dilîze, dixwaze tim her cik tevgerikî jin hebe, dixwazin wek gotine pênûsin zerî ser jina binivîsînin, ina jin destdirêjî dikin, jin ji dervayî kulturê xwe derdikevin, jin ji dervayî edet û kulturê me kurdî derdikevin. Ebeden vî tiştî ne rast e. Em em pir îhtîfaz dikin bi ser kulturê xwe kurdî. Em pir dixwazin em wek jin li Ewropa em xwe bêli bikin ke jinin kurd be jinin giştî, jinin mafê xwe zanin ne jinin bindest, jinin zilm û zorê tim bieyşe yanî. Mixabê em felen em li Ewropa cina de em fedî dikin wexto polîtsay darin jinin lêxistin çêbiye, tundijorî ser çêbiye. Yani yani eno bikun kesin zanan jî kesin xwendevan jî ne eno wela tim em lûmet çe dikin em dibin wela li eno çima nexwendane ew çima nezanin ji bo wê vê vê mumaresetnê ne baş heqê jina çêdibe. Bikon kesin xwendan û kesin ciyên wan giştî jî heye di nav civatê Kurdî de. Mixabin ruxmî zalêke sedike mumaresetin wan û teserûfetin wan ne baş heye ji jinê wê re, ji hevjînê wî re, ji zarokê, ji keçikî wî re. Fe em dixwazin bes em bêli bikin mafê me jin çi ye, em xwe xurt bikin civatî, polîtîk, ekonomî, Cîk me hebe li vê welatê. Wexta em kê welatekî ava kin bi mêr tenê ava nabe. Gerek jin û mêr hev yanî wek hevî hebe heta em kanibin wê welatê ava bikin. Destik tenê tu car çepko nade yanî destekî em nikarin tu car çepko bidin. Gerek em du dest bin heta em kanibin welatê xwe ava bikin. Belê ez nizanim mamoste gotinê te din jî heye. Kerem kir. Na ê min ê min hinekî sûret sekinî ji ber wilo jî ez bi te re axiftim tê wateyê got femînîst îro dixwaze ev ne ji bes jina tenê re her wiha ji mêra re jî. Wekû tê naskirin go mêrên femînîst jî here. Ê go piştgiriya femînîst dikin, yê go femînîstiyê dikin wekû doz ji xwe re berdekar dikin. Ji ber go rastiyê jî beşek ji civakê wextê rizgar bibe, eger em bêjin rizgar bibe ji hişê hişmendiyên zanyariyên şaş, têgihiştinên şaş û beşê dî wilo bimîne helbet wê bi hevdû re nikarin bijîn. Mebest ew e ku her du nik bi hevdû re karibin bijîn bi aramî, bi aştiyane û jiyanek xweş bi hevdû re derbas bikin. Li vê derê Necah Xelef ser ekranê de pirseke wê hebû. Dibêje dibe di va 40 salên borî de di va 40 salên borî de gelek guhertinên baş di jiyana jina Kurd de çêbûye û bi di ber ji ber ku xwendinê. Yani ji ber ku rastê jî jina Kurd ev 40 salên borî gelek jin çûn unîversîteyê, çûn meahida gelek kar kirin hemû awara de û hemû mijara de. Gelo mamoste Ferha Tu wekû nêrîna te û tu wekû kesek çalakvan ev çend çend sala û komela we jî heye komela jiyan tu tê de çalakê û tu dibînê miletên Kurd tevlî ku hatin welatê yanî û gelek ji wana kê xwendevan in wek aniha Newzat gotî yanî gelek jê hene îşkencî yan em ê bijin tund û tijî di welatê malbatê wan de çêdibe. Dibînin ku jin lêdan dixwe ew dixwe. Dikarê ser vê tiştê li gorî ezmûna te çi qasî tedarî li ser jiyana jinê hatiye kirin? Yanî em dibihîzin kuştin çêdibe, em dibihîzin revandin çêdibe, em dibihîzin lêdan çêdibe. Belê mamoste ez berî niha ser mafê jiyanê ştexilîm lê mixabin yanî jiyan ne wilo hesanî ye û her tiştê di wilo dest me dikeve wek ku em bixwazin. Ji ber wilo jî mixabin yanî hem li welêt û hem li dervî welêt jî li Ewropa jî mixabin gelek ji me em bi laşê xwe li vir in, bi gewdê xwe em li vir in lê mixabin em bi serê xwe hê li welêt in. Ne tenê wilo jî Yanî gelek carî ji malbatên ji yê ku hatibûn jiyana wan ne bi taybet jiyana jina li welêt xweştir bû ji ya vir. Ez ê ji te re bêjim çima jiyana wan li welêt xweştir bû ji vir. Yanî helbet ew welatê ku mero tê de mezin bûye û ew derfetê ku mero çiqas sala lê jiyayê mero bi destê xwe xistiye, heger kar be, heger xwendin be, heger azadî be, heger avakirina malbatkê be, Ew tiştên gelekî bi rûmet in û armanca her însan ew e ku bigihê wî wateya ku bêje ez di jiyana xwe de ez bi kêf im. Wexta ku yek tê welatê xerîbiyê ew tiştê ku bi destê xwe xistiye hemû dire. Hem jin û hem mêr tiştek ji wan wanê ku bi dest xistiye namîne. Tê welatekî yanî mafê wî ne weke însan heye erê belkî weke însan bêtir ji welatê me heye helbet. Bi taybet jin mafê bêtir li vir heye. Lê her tiştê wê nê ku berê hebû ji destê wê çû û nexasim xwendin û kar. Li vir divê yek bê ji sifrê dest pê bike, divê xwe fêrî ziman bike, divê derkeve, divê bi dû pişt bistîne, divê di vê civakê de îndîmac bibe û ev tişta ye. Bibûre, bibûrîne, mebesta min kuştin çê dibe çiqas em karin îro hijmarin hijmarin hene berdest ku em zanibin çiqas jin îro di welata tê kuştin her wiha di welatê me biyaniyê de jî gelek weke gotî jin hene hatin kuştin. Ez ji pêşî ji welatê biyaniyê biyaniyê dest pê bikim ku ez li vê dê dijîm gelekî dirêj be. Yanî Elman dibêjin li gorî li gorî statîstîkê wan ê resmî ê dewletê dibêje her roj yek hewal dide ku hevjîna xwe bikuje. Ji vê roja her roj yek hewal dide li Elmanya li gorî yanî hejmarê resmî ku hevjîna xwe bikuje. Ji sê roja yek jê bi rastî dikuje. Yanî dikare bêje hejmarê kuştinê zêdî 120 ta hene yê ku tên kuştin bi destê hevjînê xwe di salê de. Eva ya hejmarek mezin e. Di nav wa de yanî bawer bik ji ber ku min tedî wilo bi taybet tune bû hejmara Kurda, hejmarek gelekî mezin ji wan Kurd in mixabin. Yani ne tenê Kurdê ê Rojavayê Kurdistanê ji parçeyê din ê Kurdistanê jî yê ku zû di li vir dijîn û yê ku nû jî hatine gelek bi destê zilamê xwe tê kuştin. Yani ji xeyrî tundûtûjî ser wa tê bikaranîn kuştin jî heye. Li welêt jî yani min îro xwendin hinek hejmar li welêt yani berî berî vê teyî tevgera goçê bû û şerê goçê bû Sûrî dihat heftê weke Sûrî giştî ji ber hejmarê ji bo Kurdan tenê tune ne. Di jiya di cîhanê tev tevayî de dihesibî welatê pênca di hejmara a kuştina jina de bi navê Şerefê. Yanî welatekî wek Sûrî biçûk e yanî ew hejmar gerek ne wilo mezin be lê mixabin pir mezin e. Yanî hem di nav Kurda de ev tişt heye û hem di nav Ereba de mixabin heye. Çend nimûne di vê dema talî de ji ber ku ji wexta ku ev grûpa me nê grûpa femînîstê Kurd çêbûye em gelekî dişopînin tiştê ku li wir çêdibe. Mixabin yanî tenê hinek hene weke organîzasyona wek Sara va hejmara bilge dike bes ew ne hejmara tevayê tevayê Rojavayê Kurdistanê ji ber wilo ez naxwazim hejmarê wa bêjim bes hejmar gelekî bilind in û herêmin hene bêtir ji herêmna mamoste wek Kobanê yanî mixabin Kobanê gelekî hejmarên bilind keç û jin tên kuştin yan jî xwe kuştin. Dibêjin wê xwe kuştiye, xwe întîhar kiriye. Û heta kîja asteyê ev tişt rast e, yanî ez ne pir bawer im ku hetim ew xwe dikuje. Mixabin di her malê de çek heye. Ew çek jî li ber desta ye. Kî ji kê aciz bibe nexasim mesela jin û keç û ew yanî tiştekî derkeve dervî wek pîvanê malbatê tê kuştin. Wexta ku hat kuştin jî dibêjin wê xwe kuşt. Wê xwe kuştiye lê ti kes tê de tehqîqê nake, ti mixabin yanî dadgeh tune ne wek bê qeda tune ye. Yani ew kesê ku yani gelek gelek wê mesela li herêma Kurda bû yek di du esayîş herin çend tişta binivîsîn û temar bikin û wilo çêbû û piştî wê dirê yani ew insan nayê mehkemekirin. Yani ji xeynî wilo jî mamoste heta ku bê mehkemekirin jî hûn tev dizanin Resûmê 548 hebû li Sûrî yê ku insanê ku bi navê Şeref qîza xwe kuştiba tenê şeş meha diket hepsê û piştre azad bû. Di 2011 de piştî ku şoreşê dest pê kir rejîma Sûrî xwest xwe bide xuyanîkirin rûyê xwe nî reş spî bike got em ê vê qanûnê biguherin. Temam ew qanûn guherandin çawa kirin got ev kesê ku ku yanî jina xwe keça xwe bikuje wê bê mehkemekirin wek normal yanî wek cirmekê. Lê di bere di madê de hene di qanûna uqubat de tu ji xwe te te ebuqat ji min bêtir zanibe ji niha ez ser vê mijarê xeber didim. Yek jê madda 192 ye ya ku dibêje wexta ku yek jinekê bikuje bi dewaka yanî dewaka şerîfê şerîfê yanî tê eynî wateya mesela yasayê mamoste Ferhat. Erê dibe yanî di wir de gelekî cezê wî na kêm dibe û madek di jî heye a 242 ew jî dibêje wexta ku kesek kesek di haletekî ku gelekî yanî bi erebî dibêje xedeb yanî pir hêrs bûye û ji ber tişkî ji nişkê didîtiye yanî tê eynî wateya madda 548 wexta ku dibêje wexta ku yek bê bibîne jina wî ya keça wî di rewşekê de mêrekî biyaniyê re xerîb re wek bêje zina dike yan jî haletekî din seksî de ye ku mumkin e bikuje. Yanî ew qanûn dîsa eynî eynî vedigere dîsa hukmê wî însanî sivik dike û dihêle ku dibi sebebek yanî dibi sebebek ji ber ku heta ku ev tişt di civaka me de çê nebe divê zagon hebin û divê mesela yanî jîrbûna civakî hebe li ser wêna te bide xuyanîkirin çiqas tade li însan tê yanî tada nefsî heta însanê ku kuştinê dike yanî mixabin di civaka me de ji ber ku ê kêmê 18 salî cezê wa kêmtir e her yekî çekekî dike destê layê xwe de ji te xwişka xwe bikuj yanî çiqasî zehmet wexta ku yek xwişka xwe bikuje ya yek keça xwe bikuje îca ev tiştê yanî di aliyê olî de jî û di aliyê civakî di aliyê zabûnî divê ser ve hersî xala em kar bikin di civakê de em di di Sûriya pêşerojê de yanî di herêmê Kurda de jî heger ku ew derfet çê bibe ku ku herêmê Kurda yanî cuda bin û zagonê wan cuda bin gerek yanî zagon wilo hebin ku cezê însanê kujêr weke her mucrimê be. Kuştin kuştin e. Nexwe kuştina jinê cem min gerek kuştina jinê ji ber ku bêtirê cara ew jî nêzîkî wî ye ji ber yanî ji malbata wî gerek hê bêtir be ji kuştina normal wexta ku yek kesekî biyanî bikuje. Evet mamosta Ferha gelek spas ser va zanyariyên te gotî herwa mafê mafê jiyanê nayê parastin ku jin kes tê de mirov tê de ne wek hev bin li ber yasa lê mixabin timî heger wekin hate kirin kî kuştina bi bo şerefê yan bo namûsê têbînê jiyana jinê yan ya keçê her gelekî gelekî bêqîmet e. Mixabin. Mamosta Eytan ez ê li te vegerim dîsa û bes ez hêvîdar im hinekî bi kurtî ji ber ku demê bernameya me weke gotî em me niha saetek û nîvek demjimêrek û nîv me biriye jî te te got li Eytan li Efrînê de hinek nemûne hene li ser jiyana jinan û yan keçan lêdan û kuştin. Dikarê ji me re nimûneke ji van nimûna tu ji me re şîrove bike ji bînerên hêja re. Wekê te gotî zirar pir tê ser jina û felen meselen di 20 heftî 20 heftî yeko do 2001 do keçkik hikûmetî Tirkiye berdon girtibî vê keçka emrî xwe si salî bî vê keçka heta ne dibîst û ne deng dikir. Yani min الصم والبكم بي ذوي الاحتياجات الخاصة يعني نه دبيست نه دeng dikir. Yani حتى هون ji dest gengiya nefiltîn. Biribîn û kiribîn hepsê di 20 heftî yeka de 2020 yeka de wê keçko berdo. Misalek din heye jinkek çûbî cem xidanê xwe ji Cindirêsê ye. Nefs Efrîn bes ji Cindirêsê ye. Çûbî cem xidanê xwe. Ala esas eno malê xwe hiştî bes çûye eno ziyara. Fitilî hat cem xidanê xwe sekin eno hinekê di hewşê malê wê vekirî û hinekê di hewşê de ne. Got hûn çi dikin di malê min de? Got hewna ereb bîn û wanê muneqebet bîn. Ji ew di gunde di ereba hatine ketine malê wê. Gotî eno heva mala me ye. Gotî na heva mala min e çi wê ne mala we ye. Gotî heva ne ji mafê mafê wê te ye. Heva ji mafê me ye. Em ê xwe em kir vê hewşê de rûnin û em li eno em nikanin di bin kona de rûnin. Yanî sewarî eno xidanê malê ê herê di bin kona de rûnê hewna nikanin di bin kona de rûnin. Heva mavê didiyê. Mavek din ez ji we re hewal dim. Duhu duhu min bi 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 yek jinik Efrînî re deng kir xidan zeytûn e û milkî xwe heye û çiqo dorî xwe hene ji Efrînê reviye hotî Heleb. Dibê didegirî dibê em li Heleb rûniştine em nikanin zêtê me Efrînê bikirin. Yanî darin zêtê vayê ê kulîkê berbirû dikirin bi 7000 bi 7000 dikirin ji wê zêtê dixwin. Yanî nikarin dibê çiqas dorî min zeytûnê hebî enokno ebe zêtê dixwim. Giştikî Tirkiyê wê zeytûnino dibe dişîne dewletê xwe û ji dewletê xwe dişîne Ewropa. Û şebî me jî miletî me jî miletî me Efrînê nikanin ew ê xwe zêtê xwe bixwin. Mixabin piştî piştî ku Efrîn xweyê wexdar û zeytûna û piştî wê xweşiyê îro ketin destê neyara de kesin destê ku mirovatiyê nizanin heta bi dara re jî mixabin. Mamosta saet xweş Eytan serva zanyariyên te mamosta Hemîda ez ê herim cem mamosta Hemîda te wekû kesek êzîdî rastî em zanin li nel cînosaydeke mezin ser kesên me yê Êzîdî bi taybet yanî ser Kurda jî çêdibe bi taybet ser gola Êzîdî çêdibe wekû li Şingalê çêbû wekû li Hemûderî çêbû wekû li Efrînê çêdibe. Mebesta min ji vê pirsê gelo gundin jê yê gote kerem kirî te gotî tevayî îro Êzîdî ne weke gotî cihê pêşveçûna ola Êzîdî tê de ziyaret em jê re dibêjin em dibêjin weke gotî meabid gelo vana ke tiştin ji van kirin kesên ku ketin Efrînê de. Dengê te dengê te nayê Eywa mamosta Necah ez dixwazim tiştekî hîro bibim bîme eno hîro roya jina ye ez dixwazim salê tê wekî noka ti keçik û ti qîzik ê Şengalê bin destî DAIŞ de gî azadî bin gî biftilin malê xwe û şixulî xwe û qiçkê xwe û heyatê xwe. Wellahî wellahî hevo berî giyo ye. Em noko biftilin Efrîn. Efrîn doro 20 di gund hene êzdî teqrîben tê de hene. Bes ez kê tiştekî nêzîk ji te re hewal dim ser Bosûfanê. Bosûfanê şebî xwe tev de êzdî ye û êzdî çû yanî êzdî qeh yonê muteşeddid xêr e لأنه مزار تجند ومعابد تجند والأضرحة والمقابر جي ازدي يا وقت دكافي في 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 جندي تزوني جي ازدينا هفو هف جندو تقريبا 300500 ازدي تدعيشي بعدي ده هزار ودو حيشتو نكود سد ازدي تبستيد هنا يا ستي سالي تشوني تقريبا دو يك جنك جي خطف يعني بالسجون عفرين وهنك هنا حصرا تزنزانة تركيا دانا. هف دو يك جنكو. هنك باردون تحت وقت فدية دون يعني تقريبا جيب الالافات 6000 و 5000 الاف دولار. يعني بديرة دينو كن بدولار دين دكن. جنگك دوانو ده هيا وهف جنكو بالذات يعني تعذيب كرن تعذيب كرن تعذيب كرن حتى فقدان ذاكرة فيرتشيبو. Û nav li cem min e. Yanî îhtîmal xidan dixwazin em em nabên. Heta tezîb kirin fiqdan zekî re vêr çêbûn û ala ma eteqid jinik wefat bû. Hev tiştek. Û paşê Basûfanê bizzat ti mezar êk ê êzdiyo nehiştin. Gî birin, ew gî şikandin, ew gî hona qerez, yanî qerez. Dizanê ço? Hev tiştek. Tiştekî din jinkek ji qîbarê, qîbar teban nîvi xwe îslam e û nêvî êzdî ye. Jinkek ji qîbarê dîsa birin sê dew teqrîben şeş meha. Ba'dî şeş meha neftilandin illa teht fidyê keza elf dolar yanî. Û binisbê ez mesela ku din ji te re hewl dim ji molekê qîzik û qîzkê û dêkê ve her dibirin. Her dibirin ye sitî bes her yek kid û dokî de. Illa teht dixit winkê misliman bibin. Tab em şebî êzdî ne em nikon misliman bibin ba'dî vî umrî û ba'dî vî tiştî winkê me bikujin bikujin. Xelas. Gona mezela win misliman nabin wina fidyê bidin. Taban hew jî bi alaf euro hat. Badî sê yanî ne qîzik zane çi bi dêkêr dikin û ne dêk zane çi bi qîzêr dikin. Hev tiştek. Tiştek tiştekî din. Il Boflûnê. Boflûn yanî gundek wekî dibên dê'a day'a lê yanî gî êzdî ye. Tiştekî hone yanî eyî tiştek hone xêrî êzdiya tê tune. Û gî mezaret xwe hene û gî tiştî xwe hene yanî delîl heye yanî eser heye ino hevno gî êzdî ne. Yan xêre hev gundo gî êzdî ye ye sitî ne zeytûn hiştin ne kerim hiştin ne tiştek hiştin. Yanî gî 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 hil dikin gî dişewtînin tsewerî tsewerî yanî yanî dêkê min ij bo flûnê ye çi ti meqabir yanî nehiştin gî hilweşandin tsewerî il zêr digerin. Baş kopê rakirin. Yanî ne bes ne bes radikin tsewerî tirbo vedikin dibên belkîm zêr vên hene belkîm tiştin vêr heye. Mixabin yani tiştê me ji destê wan kêna hatine parastin. No no wella no wella yani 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 منظرن هنا ومشاهدن هنا فعلا مرو فددك ودقحرة ويعني لزوم میدیا شێخە پرسەک کریە من نەدیتیە ئەگەر تا چ پرسایەک بێژە ئەرجو الئیجابە من پرسەکە نەدیتیە لێ ez dixwazim silav û rêz bişênim ji mamosta Derwîş Ebdilezîz rûpela Sefa Mehebbê em gelekî spasiya we dikim spasiya herwa çi kesê ku me şopîne. Medya Şêx dibêje بعد أول ارتباط بين الحرية وقضية المرأة على القيم الديمقراطية من ناحية وعلى قهر المرأة من ناحية أخرى تؤكد المادة 7 من اتفاقية على جميع أشكال التمييز ضد المرأة وأهمية تمثيلها في الحياة الديمقراطية. هنا يجب ذكر دور المرأة, المرأة الكردية القوي وسماع صوتها في العملية الديمقراطية وغيرت الكثير من النظم والقوانين لصالح الطرفين. ئەڤ پرسا لێ ez dikarim bêjim mudaxileke gelekî baş helbestvana me Medya Şêxa ji ber ku rastî jî rastî jî wek ku jin karê wê nake hişt ku gelek em bêjin kultur hate guhertin, em bêjin yasa jî hêdî hêdî têne guhertin û weke gotî em hêvîdarên ku demek were ku miletê Kurd hemî warên xwe de û miletê cîhanê tevayî îro roja cîhanê îro roja cîhaniyê ye jina tevaya em hêvîdarin ku wekhevî bicî were. Leyla saet xweş ez gelekî spasiya te dikim mamosta Hemîda. Ev zanyariyên ha rastî em çi qasî biaxivin li ser rewşa miletê me di Efrînê de em nikarin mafê wan bidin wa û li ser bi taybet ser rewşa keçê me û Kurdê me ku yên ha heta niha tên revandin, yên ha heta niha zorê wana ke tezwîj dikin ji wan kesên radîkal û bi zorê jî gelek jê ketin zîndanê de berî. Demekê li ser ekranê hat belavkirin. Mixabin lê diba ku îro wekû jinên Kurd îro em xweşik li karê xwe binerin wek min destpêka xelekê de jî gotî gelo me kar karê gotê xwestin me kiriye me karî em dengê jina Efrînî bigihên hemû ciye lê mixabin carna deng jî digihê lê xwe ker dikin û xwe lal dikin û tiştekî ji vê miletê re nakin. Leyla te got wekû jinek penaber wekû jinek ev demek dirêj kir li welatê biyanî û te got astengî dikevin pêşiya jinê de û carna digihê digihê dema ku jin û mêr digihin berdanê. Ez hêvî me tu kurtî bes ji min re wilo zelal bike. Gelo ev jina ku tê berdan Jina tê berdan em li sedemê îro na lê lîkolîn nakin çima ji ber ku ev mijarek din e rastî bila bînerên me li me bibûrin yanî mijara me bêhtir em zanyariyên weke gotî hinek xalên girîng di ser rewşa jinê ser astangî û ser heta xweşiya wê jî goya ku pê re derbas dibe gelo ev jina ku tê berdin berdan yanî dibêjin ku xwe tê berdan ji ber ku azad be gelo rast azad dibe? Mamoste Necah azadiya wê çawa çêdibe di azadiya wê nema wê tedariyê nema wê tundtujiyê zilam zilam dixwê. Ew ew koletiya ku di malê de dikir û tiştek xuya nedikir hem di timî di bin tedê de bû ew ji wê xilas dibe. Di beşê dî de bêhtir taban ez niha behsa Ewropa dikim bi şekil xas Almanya bêhtir mecalê azadiya xwe çilo de dibînî azadiya xwe dikarî yani zarokê xwe weka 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 Dixuye pirsgirêkek cem mamosta Leyla heye. Ez ê herim cem mamosta Newzat. Newzat Xelîl tu wekû kesek çalakvan, jinek çalakvan, femînist te ser femînist bi rengekî weke gotî kurtî te axivtî te şîrove kir. Gelo çi hêviyê we hene? Ava mamosta Leyla Bidiraha. Berdewam ke mamosta Leyla. Min got yanî ez behsa bêhtirî xwe di Ewropa de dikim vî tiştî taybet di Almanya de tiştê got çêdibin. Azadiya xwe de weke dibêje nima vê tehdariyê de koletiyê û tundtujiyê di malê de teban xwe jê xilas dibe. Û dikevê bi serbestî karî ser xwe bisekinî bêhtir bêhtir mecal taban jêr vek jê re divebin ji ber ku Ewropa bêhtir mecalê dîtî diye destê wê digirê. Cara dî jî min got himêzkirina himêzkirina zaroka dikeve destê wê de zarokê wê li cem dimêne ne weke welêt weke dibêje distên meselê nexweşiyê mesele tê iqtîsadî heme dibina ew tenê te dikevine destê wê tenê de bêhtir karê heyata xwe bêhtir karê bibînê di hemû mecala te de jî yanî pîrek ne tenê karê bi bêje wela zilam divê bi min re bê heta ez heyata xwe bibînim heta karbim heyata xwe ez ez derbas bikim na bilakis ez dibînim ku pîrek wextê bi tenê bê û bi tenê bi azadî heyata xwe bînî û bijî baştir e ku di bin destê de di koletiyê de heta ku bimrê di wê di koleyê de bimênê. Ji ber wilo jî ku ew sedemê wilo sedem hebin ku nikaribe jin û zilam bi hevdû re derbas bikin, heyateka jiyaneke nexweş bi hevdû re bibihûrênin û tesîr gelek bêhtirî xwe jî bi rastî li zarokan jî dibe. Problemê neqebîna her du ka de tesîr gelekî li zarokan dibe. Ji ber wilo ez jinek ez bînim ew rast Wê wextê pîrek ji tenê jiyana xwe bi tenê bibînê baştir e ku sibe zarok jî divê di va problemê hate jiyan bikin. Belê. Belê. Saet xweş mamoste Leyla. Helbet rengê herî rast ku jin û mêr bi hevdû re bijîn û her du zarokên xwe bi hevdû re xwe bikin û jiyanek bi aramî bi hevdû re derbas bikin bê bê qerebalix bê tundûtûjî lê dema ku dema tundî îro kiryar têne ser jinê diba derfet pê re nebe ku berdewam bike bi hevjînê xwe re ev wekî gotî biryara wê ye lê mebesta min bû ku dîşa dîsa jin heger azad dibe rastî ji wê ji wî wan kiryarê zor li ser wê nake lê mixabin pey wê re gelek barê wê jî giran dibe ya herî baş ku em karibin ku em guhertinê di mêjiyê mêr de jî em em çê bikin û îro bêhtir respektê û rizariyê jiyana jinê re bike û karibê bêhtir bi aramî pê re bijî. Mamosta Newzat ez lêbûrînê ji te dixwazim ji ber ku min pirs ji te kir û car dî mamosta Leyla vegerha. Pirsa min ew bû Tu wekû jinek çalak femînîst çi hêviyê wek femînîstê re hene yanî hûn çi dixwazin wek grûpê femînîstên Kurd hûn çi dixwazin çi dozê we ne yanî çi umniyat û ehdafê we ne? Destpêkê em dixwazin dengên me dengên femînîstê Kurd bigihîne ciyê berzîne nêrî çêkin û vê nêrîne nêrî yanî fikrê zikurî ne bes yanî li cem mêro heye mixabin cem jinin jî heye. Jinin heye bi xwe mafê xwe naxwazin, bi xwe berxwedan nakin ew bi yanî naxwazin yanî bin bin siyê eybê û herambînê dibin vê mafê ne gerek me ye. Em dixwazin guhertinek di di fikir de di raman de çêkin. Vê fikrê nêrînî ji mêr û ji jin rakin yanî em her du însan in, em her du bi hev re wek hevaltî vê jiyanê berdewam bikin. Û vê tiştî em kanin dest pê bikin ji malê xwe de, di di femîlê xwe de. Ez wexta ke dayîk ew ke bav di malê xwe de ez wekhevî mabînê lawkê xwe û keçê xwe çêkim. Ji zarokî de vê tiştî dest pê dike. Em nikanin bên şev û rokê de vê guhertinê derbike ew bikin. Leanna cem e Yanî problemek heye di kokê de, di kokê de cem heye. Fegerek em destpêkê de vê cîlê nu derketî, ez wê guhertinê ji wê zarokê nu derdikevin lano hevna hêviyê me ne û hevna zarokê musteqbelê me kurdan e. Yanî gerek di wir de em dest pê bikin. Tiştî din gerek guhertinek di sistemê dibistanê de çêbibin. Di Rojava de, di iqlîmê Kurdistan de gerek wê wê nirînê bigewrînin. Lano pir tiştin heye Di menehcê mektebê de dest pê dike. Em balê xwe didin me bi xwe xwendî jî em me em zanin ji silev de dest pê dikin serkê sîret wexta derdixin sîrete mematî tim keçik wê lebekê xwe dest xwe kirî û di rolê dayika dibe û law jî ya gûkek dest xwe kirî tabikî xwe dest xwe kirî ya sîlehek xwe dest xwe kirî gerek herê tundujorî bike yanî. Unf bike yanî guhertineke di vir de dest pê dest pê dike. Em vê nîzamê vê sîstemê di mektebe de bigewrin wê çaxne em kanibin gav gav pêş kevin. Ez bi tenê nikarim tiştekî bikim ge ge sîstem û rejîm û ge îdarê welatî me berpirsiyarê me alîkarî me nekin Wê guhertinê tenê nikanin bikin. Em hêvîne dengî me bigîne ciyê enternasyonel jî, Munezemetê Umem Mutehîde, em ke jinin Kurd giştî em dengin xwe û mafê jinê xwe bigînin enternasyonel bê yanî duwelî bê, alemî bê. Em problemê xwe bigînin wê ciyê. Û tiştî din jî perwerde ji mêr û jin re çêbê ji guhertin. Ne bes ji me jina re. Lano mêrê me jî gerek çîçkê nirînê xwe bixeyrînin, hew jî ji wê nirînê nêrî derkevin, binêrê vê jinê hevjînê wî ye, hevalê wî ye ji vê ciyanê de, ne bindest be, ne ebdike, ne xizmetcîke ber destî wî, riheke, caneke li cem wî dieyşe, hevalê wî ye, hevalê xwe ye. Wê tiştî jî ez dixwazim em jin hemû yek in li hember dijmin. Ge olê min êzîdî bîye wele misilman bîye wele xirîstînî bîye wele jiwû bîye. Dijmin li te dinirê ke tu însanekî zeîf. Ve gerek em zanibin em çi xwe xurt bikin kejin, em çi xwe serxînin. Teban serxi yanî ez bi xwe bi serxînim ne ena ez dibim mêr dijmin e ji min re. Na ez çi kanibim nirînê hevalê xwe, hevjînê xwe, birê xwe, bavê xwe, apê xwe kanibim bigewirim. Ez bilexîr ziman heye divê diyalog Evo yanî diyalog hebe wexto zanebîn hebe Xwedê mêji dayê me û ziman dayê me ez kanim mafê xwe bi mêjî xwe û zimanî xwe bistînim. Ne bi lêxistinê û ne bi şer û ne bi bi rêkê unf yanî weke gotî na bi zanebîn û bi bi diyalogê giştî yanî ez kanim ez kanim hevalê xwe pêşê xwe Vê re bibim ez mafê xwe wek jin dixwazim û em dixwazin malekî bi hev re jiyanekî xweş bi hev re berdewam bikin. Fe mafê min yek du du sisê li cem te ye û ez bi nefsî teban jin jî mafê xwe dixwaze gerek bero jî me re wajîbetê xwe zanibe. Gerek ez zanibim çi ji min jî tê xwestin yanî wexta demê ez bi xwe ez tiştî li min tê xwestin ez bikim fe Xurtir e wexta ez mafê xwe jî bixwazim piştê min ê ma kin bê. Lano min bîkon teqsîr nekirî bi wecbetê xwe ke hevjîn, ke keçik, ke qîz, ke ke keçik bes bilmuqabil ez bîkon ez ma kintir me weçanê wexta ez mafê xwe jî bixwazim. Rast e saet xweş, rast e avakirina mirov ji çûçkanî dest pê dike. Gelek spas mamosta Newzad ez ê herim cem hunermenda me Kurd mixabin mixabin hevala me Şemis Enter ji welat nikarîbû dibe sedem pirsgirêk internet bê nikarîbû derbas bê me gelekî dixwest ku îro bi me re bê da zanyariyan ser rewşa jina û ser rewşa keçên me di Rojavayê Kurdistan û bi taybet Qamişlo de ji me re bide xuyanîkirin û rewşa civaka me Kurdî ji ber ku jin ti cara îro ne cida ye û herdem ne cida ye ji civaka xwe. Ma Mîtra tu wekû hunermend çiqasî bandora hevjînê te li ser ser karê te û serkeftina te di karê te de hebû? Çawa piştgiriya hevjînê te û malbata te yê li dora te ê got nêzîk ji te Heya te karîbû te tu vî karê huneriyê bi ser destî tu bikê. Dengê te tune ye Mîtra. Dengê min tune ye? Hat. Ana. Alo. Baş baş. Hat baş. Okay. Bi rastî yanî wexta ku mera jin bê di civakekî wiha yanî civakekî Kurdî dest pê kiriye em dibêjin ino me gotî yanî civakekî tevî ino bingehê wê azad e lê me xwestî nexwestî hinek guhartin tê de çêwî sedemê wê gelek in hinek em nikar niha em ê bi kurdahî deng kin lê dîsa jî ez dibînim me red karê weke ez hîro jin im ez dixwazim karê huneriyê bikim ez bi bi dilekî xweş karim hevjînê xwe bidim aliyê xwe. Ev wexta gi îro ez îro ez ez û wî em hevjînî hev dine. Em gotineke Efrînî heye em dibên çi bi dilî xweş ya bi dilî xweş dikanî mar ji qulê derînê. Yani Belê rast e. Xebera xweş dibêjin kevira dihelînê. Erê eynî wisa ye. Gotinek kurdî heye dibêjin xebera xweş gotin kevira dihelînê. Erê yanî mexseda min îro çi ye? Îro ez nabêjim Her tişt ji wî tê xwestin. Divê ku ez hinekî xwe re rûnim û çawa ez ê bi hevjînê xwe re biaxivim, çawa ez ê karibim bihêlim ew bi min re bi binêrînekî baş li min her tim li min binêrê ku ez cihê qedri me, cihê rêz e, cihê hurmetê me, cihê ku ew pê şahnaz bê. Dema ku wisa bê bi rastî me re dikare yanî jiyana xwe baştir berdewam bike. Lê em bixwazin nexwazin jî hene ku zilamên hene nahêlin wê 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 yanî piştgirtiyê hevjîna xwe bikin. Ê min ew şansê min baş bû yanî berê ku hevjînê min bê em heval bûn bi hev re. Li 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 Kultur Cafe li Efrînê ew cihekî yanî mixabin berdewam nebû. Cihekî bi rastî gelekî xweş bû. Yanî ez karim bibê cihekî hema her tişt Ji aliyê kulturê li wir dihate xuyakirin. Jinên me ji her derî dihatin, ji çiqas gundekî dûr bî, digotin hema em hatine Efrînê ka em ji xwe re qehwekî vexin. Em ê him ji xwe re qehwê vexin, em em ê hevalê xwe bibînin, em ê him ji xwe re ji xwe re yanî tabloan ji xwe re temaşe bikin, em ê him meselen stranekî ji xwe re guhdar bikin. Yanî cihekî bi rastî dihişt hestê me tev bi hev re werê girêdan, xweşbûnekê bidê. Di vir de ji vir tê xwestin ji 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 jin yanî berî ku ew meselen li hevjînê xwe bigere yanî li însanê bibê hevjînê wî gerek ew weke ez îro ez dixwazim ez karê hunerê bikim gelo ev însan wê min re alîkar be ya na ew tişta gerek ez pir pir li ser bisekinim. Ê min bi rastî ew tişta yanî min tê da dît her tim xaleke gelekî girîng got divê berî got bibin weke gotî bigihin hevdû berî bizewicin divê ji hevdû re diyar bin yanî wadih bin zelal bin îro jin wextê karekî cida bike yan heya mêr jî karekî cida bike çênabe pişta ser ferz bike lê mebesta min ji pirsa min bû demê me jî gelek hindik maye çiqasî rola hezkirinê heye go her du alî hevdû qebûl bikin mêr jin qebûl bike tevlî go karê hunerî ne karekî hesanê. Hezkirin tenê ez dibînim bes nake. Hezkirin yanî ez bêjim rola wê helbet têkilî ya herî girîng e. Okey. Taban hezkirin her tiştî zelal dike li pêşê me re. Bi rastî. Wexta ku îro ev jîna min alîkariyê min dike ez ez bi xwe serbest derdikevim bêtir azad bêtir ez derdikevim ez wê astengî li pêşê me hinekî zelal dibin. Belkî kêm bi rastî kêm dibin. Ê min ez astengiyê nabînim ji aliyê hevjînê xwe ji ber ku ew bi rastî her tim bi min re ye. Belkî ez bigêm wa astekî ku ez bihêlim ew têkliyê bi xelkên din re bike ji bo konsertekê ji bo çelekekî ji bo tişt ew kar bê te re. Erê. Rastî ew tiştî hat. Yani ez dibînim eno astengiyê yanî dihelîne astengiyê kêm dike yan jî namîne bi rastî. Belê Mîtra saet xweş va ême dişopînin jî Kaniya Reş dibêje dibê em dixwazin stranekê ji hunermenda xwe em bibihîzin û ev jî programê me de ye ku em xeleka xwe bi dengê wê bi dawî bikin. Ez hêvîdar im ku heger te stranek ji me re hazir kiribê tenha bistrînê. Ez ê bes hema dilûpek av vexwim. Vexwe û ez berî berî ez yanî xwe vehesîne hinekî dilopek avî dî jî vexwe ez ê spasiya mêvanê xwe yî hêja va jinên çalak ku îro bi me re beşdar bûn. Ez roja jinê ya cîhanî li we tevan pîroz dikim. Mamosta Ferha Xelîl, Mamosta Newzet Xelîl, Mamosta Leyla Xelef, Mamosta Hemîde Zêniddîn, Mamosta Îtan Bekirlo û her wiha hunermenda me hêja Mîtra ez hêvîdar im anha tu dest bi xeleka xwe bike, ji xwe bi strana xwe bike. Tamam, ez dixwazim hema tenê tiştekî bêjim ji ber ku ev meseleyê ser jina ye. Ev stran bi xwe stran bi taybet jinên me digotin yanî jinên me yanî xelkê me yê Efrînê di dewata de gotin dihenê em bên stranê dihenê ne ev hevalûk in yanî. Bê muzîk bê tişt hema ji xwe re rûdiniştin wan digotin. Eva tiştekî bi rastî gelekî balkêş e heta di hundirê dewata pir caran yanî jin ew îdare dikirin. Stran wan digotin pir caran. Fe ez hev ê stran ê henê lê mixabin ji ber ku êş û derdê kulê me gelek in. Ez niha dixwazim bi navê yanî jinên Efrînê ê ku heta roja îro çi li hundir bin, çi li derva bin, çi yanî li her derî rastî heta roja îro yanî îşkenciyê dikişînin. Derd û kulê wan gelek in. Min wê çavê di rojekê di rojan de ez yanî bi rastî ez gelekî digirîm ew gotin hana ji min re hatin ber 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 yanî fikrê min îca min ji xwe re got ez ê hana bibêjim yanî erê ez ê niha bêjim. Kirim. Kirim kirim. De yarî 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 Sêvek didu henarî Min kirî xelkê xwarî. Binêr halê fiqarê Delvî gundî wî gundî Dijmin tiştek nehiştî Ne ji terî û ne ji hişkî Xêrê Efrîngê dizî De yar yar yarî Sivik didi henarî Min kir û xelkê xwarî Binêr halêm fiqarî Li Efrînê zilm û zorê Milet ketiye çi halê Sêfîl mane xizanî Tê dengê girî û lorê De yar yar yarî Sivik dibide henarî Min kir û xelkê xwarî Binêr halê fiqarî Del ya manca ya manca Natê dengê dabanca Natê dengê meclisa Heyfa xurtê di kurmanca Heyfa şehîdê di kurmanca De yar yar yarî Sivik didi henarî Min kir û xelkê xwarî Binêr halê fiqarî Ma xurdê û dikanî Te çav li me gur kirî Dilê me te şewtandî Dilê dayikan şewtandî De yar yar yarî Sivik didi henarî Min kir xelkê xwarî Binêr halê fiqarî Dengê dinê bê û spas ji bo wê vî hestên tey nazik û xemgîn bû rastî lê mixabin eva gotî qedera me Kurda ye hedê ya stranê me jî xemgînî ne dest xweş Mîtra dest xweş hunermenda hêja dest xweş mihvanên min î bi rûmet ez gelek îro şanaz im beşdariya we û heger her yekê ji we weke gotî bi nîv deqê yan kêmî nîv deqê xatira ji bînerên me yên hêja hûn bixwazin em ê dest pê kin mamoste Ferha. Deng deng dengê xwe vekin bi xêra xwe. Her bijî Mîtra û dengê te nê xweş. Ez ê bi gotina Mîtra min kirî û pê xwariye. Mixabin weke kurd weke jin em bikin ji bo malbatê xwe, ji bo welatê xwe, ji bo gelê xwe. Gelek carî keda me winda dibe lê ez hêvî dikim ku ji îro pê ve em jin bibin pêşiya civakê de em bixabin yanî heger ku heta niha ka siyasetmedarê me nê mêr bi ser neketine ku em alîkar bin bi ware ku em tev di bi hev re serkevin û jin divê di her derê de bin. Di karê siyasî de, di avakirina welat de, di avakirina civakê de, avakirina malbatê av û esasê her tiştî ye. Divê em dest bi dest bi mêra re em her tiştî pev re ava bikin. Wê vera we xweş û ev roj bi we pîroz be îşallah roja serkeftinê bi ji me re. Saet xweş mamoste Ferha. Mamoste Eytan bes ji kerema te bi kurdî ji ber demê me gelek kurt e. Wala min dest bike min gotinek Markes we got ez ê li poyşê jî gotinek Markes we bibîm. Markes digot ino. مجتمعكي مثلا انه المجتمع مجتمعكي ام نكون انه به مجتمعي چو پیشکتیه ام که زانبن پیشکتنی و مجتمعی به پیشکتنی جنا جن پیشکتی به فوی مجتمعی جی پیشکتیه و ساعت خوش و از جنا گشتکا پیروز دکم و هرو ام فهم بترا ام کیف خوشی بین. شکل جمع زور بی قصیر عوف کن. از بروژی پیش بروژ زمان خود بکن. ساعت خوش از دست خوش. مامۆستا حەمیدە کەرمکە. ساعت خوش. دیسا دبم اتخوازم سالی تی وکینوکا تکه چکد ازدی بن دستی داعش ده گی آزادی بن. و گی بفتلن ولاتی خوا و تشت دن اتخوازمش خودی سالی تی وکینوکا دجمنی ترکی العفرین نامینه. عفرین نجیه ترکی نجیه عربویه. عفرین جیه کرمانجد ازدی و کرمانجد اسلام. اجویت خودت خوازم. و ساعت خوش. یا تا خوشتر. ام هێوی دارن. ئەv هێویە مە تەوانە بدلەکی وەکە گوتی شەوە. مامۆستا لەیلا کەرمکە نیو دقیقە دەگوشت گوتنەکتە هەبێ. جەژنا جەژنا ژنên Kurd جەژنا ژنên عالەمê تایبەت ژنê Kurd ez pîroz dikim li we jî li hevalê me jî û li alemê gişî ez bi hêvî me sala were saleke kêf û şahî bê وەدعê Rojava û وەدعê Sûrî taybet hemê silametî bê û bixêr bê û em hemil wir bigine hev wekin hev live em hev dore jiyan bikin û kêf bikin Rabbî û jejna we hemû jî pîroz. Spas. Saet xweş. Mamosta Newzad Destpêkê ez spasiya te dikim ji menberê te mekanî dengî xwe bi xelkê gonda û ê didiye ez hêvî me salê te em kanibin gavin biçûk bî me bi ser xistî. Û jejne jinê nemîne ne mane em naxwazin. Ez hêvî me li ena wexta jejnê jinê heye maneta hîn em negihîştine mafê Ez hêvî me ne rojek tenê jiyanê me be û jejnê me be her rû jejnê jina be. Gelek spas mamosta. Spas. Hunermenda me Mîtra Ez destpêkê erê û pîrozbahiya jinên cîhanê tevahiya dikim taybet jinên Kurd û ez dixwazim tenê bêjim jin jiyan e û vê got em weke jin em vê jiyanê xweş bikin û em dikarin bi dest me daye. Em dikarin xweş bikin. Bêhêvî nemînin, jiyan xweş e bêhêvî bivîn. Ez wê dizanim. Saet xweş û ez jî spasiya we hemû dikim û spasiya hevalê me mamosta Ebdulbaqi Huseyîn dikim û mamosta Fedwayê gol ser kontrolê pişt perdê û ez spasiya hemî bînerên hêja ê ku em şopandin û lêborînê dixwazim. Dem her dem têra me nake ku em hemî pirsa em bixwînin yan hemî komentara bixwînin. Û heya û ez pîrozbahiyê digihênim didim hemû jinên cîhanê û bi taybet jinên Kurda û bi taybet dayikên şehîda û bi taybet keçên yê ku kar dikin bi ji dilekî germ û hişekî şiyar. Ez hêvîdarim ku miletê me bi serkevê, miletê me Kurd serkevê û hêvîdarim ku wek mamosta Hemîda gotî em dengê xwe jî digihênin dengê wêna ku yek keçên me Kurdên me, Êzîdiyên me destê Daeş de nemînê û Efrîna me Serêkaniyê û her wiha Girê Spî rizgar bibe ji çekdarên terorîst û ji hikûmeta Tirkî û dîsa ez roja cejna cîhanê ya jinê li we hemû pîroz dikim û heta xeletek dî hûn bimînin xêr û xweşiyê de..